Aceh nyoe. Yang pertama itu kasus Yahdi. Meukulek ni nanda. Meukulek beureutoh gendang prang adi lam sawét, meukulek lam rumoh. Sedangkan sidroe tapeugah ju sidroe pemimpin nyang meuhan beutih. Sidroe pemimpin tapi bisa meumpok lam rumoh. Cit bayangkan lé droeneuh. Ha, nyan salah saboh tapeugah laju nyang na nyang deuh tanyata lé geutanyoe bahwa na dalam geutanyoe kalangan geutanyoe, yaitu pang tibang, pang tibang pengkhianat bangsa tu. Bèk pike gob. Tugaih uroe nyoe mak nyan na neupeue Teungku. Teungku sesama Teungku di Aceh ban cara bèk saboh paham. Ka saboh. Oh lheueh nyan nyang boh nan peujuang peutinggi-peutinggi nanggroe nyang na di Aceh, bèk sapeue kheun. Ka saboh. Oh lheueh nyan nyang boh-boh nan jak cok Aceh merdeka nyang na di luwa nanggroe nyan berarti peutinggi-peutinggi nyan. Bèk sapeue kheun. Seulama awaknyan hana sapeue kheun, teungku hana sapeue kheun, peumimpin nanggroe di Aceh hana sapeue kheun, oh lheueh nyan masyarakat hana sapeue kheun, nyan awaknyan aman, nanggroe teutap hana teumé kheun untuk merdeka, hana teumé cok. Tugaih uroe nyoe awaknyan. Bismillahirrahmanirrahim. Aceh nyoe. Yang pertama itu kasus Yahdi. Meukulek ni nanda. Meukulek beureutoh gendang prang adi lam sawét, meukulek lam rumoh. Sedangkan sidroe tapeugah ju sidroe pemimpin nyang meuhan beutih. Sidroe pemimpin tapi bisa meumpok lam rumoh. Cit bayangkan lé droeneuh. Ha, nyan salah saboh tapeugah laju nyang na nyang deuh tanyata lé geutanyoe bahwa na dalam geutanyoe kalangan geutanyoe, yaitu pang tibang, pang tibang pengkhianat bangsa tu. Bèk pike gob. Karena hana mungkin awak luwa ikuasai bahasa tanyoe. Hana mungkin awak luwa jangkau tempat tanyoe lam wilayah droe masing-masing nyan. Karena na informan-informan terpenting nyang hana tacurigai lé geutanyoe. Beuh patéh, han patéh sinjak buet. Ka lheueh lagèe neu, meukulek idrop Yahdi, kiban geupeudeuh gendang prang lam sawét. Tapi watèe idrop tanpa perlawanan. Nyan bam. Nyan nyang ka membahayakan, meunyo ka membahayakan negara bila-bila masa hana trép. Tapi meunyo memang hana bila-bila masa, lagèe contoh lôn peugah lom. Kejadian watèe-watèe masa nyang phon iwoe Malaya. Bèk salah lôn lheueh 2015, 2014. Baru siuroe jih. Baru siuroe jih woe. Oh, Teungku. Sini, sini baca-baca komen juga. Juga. Yahdi ciptaan BIN lom. Ka beutôi, nyan bèk tabaca komen-komen lagèe nyan, jih hana teupeue sih. Tapeugah laju, nyan tapeugah laju. Mandum, mandum peugah BIN. Ureueng tanyoe meunyoe pakat muprang, tak galak geuh. Ka beutôi, buet pakat, pakat pura-pura maté bit-bit. Ya, nyan tapeugah jih. Ya, meunyoe tapeugah teuntang perjuangan geutanyoe secara lagèe contoh ulang tahun GAM, 4 Desember, lagèe na padub-padub thon nyang ka u likot, itu peuet bendera trok muka. Ya, ban. Bèk neupiké dalam hana pengkhianat neupatéh lôn. Karena jih tiep-tiep informan leubeh penting daripada kita pahlawan. Nyan nyang peureulèe jih. Kiban kisah Mualem. Nyang keu lagèe nyoe tameungon, nyang keu taturi pengkhianat. Oh, ba. Ha, kisah ni lé lôn peugah. Kisah Mualem sidroe pengawal pribadi Mualem, iaitu Kopassus. Kiban peujuang. Pengawal pribadi Mualem lom. Tapi hai teupeue, sampai damé baru teupeue bahwa nyak lah sidroe Kopassus. Nyan tapeugah. Nah, ban. Jadi inoe, maksud neupeugah masalah Aceh Merdeka jak cok nanggroe, lôn jamin trép maksud jih. Karena pakon, na meunyoe kheun Teungku Chik di Panté Kulu, geutanyong bak sidroe gurèe, iaitu Teungku Muhammad Saman, meusalah lôn. Gurèe, lôn nak muprang. Geujaweueb lé gurèe, soe nyang taprang dan soe nyang muprang. Nyang muprang Muhammad Saman, nyang taprang kafé Belanda. Saya kira salah geujaweueb, nyang muprang Muhammad Saman, nyang taprang kafé ureueng Aceh, han geubi idin. Nyang muprang ureueng Aceh, nyang taprang kafé Belanda, han geubi idin. Karena lam kalangan droe di para peureuté ulama-ulama ka geuteupeue soe-soe. Mana hana lahé pang tibang, hana lahé ulèe balang, ulèe balang na dua boh jalur. Na ulèe balang toe ngon pemerintahan Belanda, na ulèe balang nyang hana toe, nyang beutôi-beutôi. Nyan ban. Jadi geutanyoe pengkhianat, pengkhianat nyan sabe semua masa na. Karena geutanyoe butuh péng. Meunyoe pruet deuk, lumpu tatem. Meunyoe pruet deuk, akai geutanyoe han sehat lé. Nyan nyang utamakan geutanyoe. Brôk ureueng karena pruet, gok ureueng karena pruet. Batéh bèk. Ha, oke, silakan lanjut lé ureueng droeneuh. Ya. Nyang Pak Panglima Muda, talakèe pendapat bacut. Alhamdulillah, terima kasih ateueh watèe nyang mulia bantu. Saleuem lôn keu Adun, hahaha. Dari Namgang ka gura. Tapi haba lagak that. Lanjut ju Adun. Kiban menurut droeneuh, pandangan droeneuh? Peue ka keujeuet lagèe nyan, ayo peue bèk lé. Peue ya teuka keu Jroh, jroh. Kon meunan jih nyan, nyoe kon sama-sama. Nyoe na peugah jih. Mandum geutanyoe bansa Aceh nyang lahé sebagai pejuang, maté sebagai pahlawan. Nyan lé siboh. Mandum di ureueng Aceh tanyoe nyang beutôi-beutôi bijèh pahlawan, sigohlom meujampu darah. Nyan tapeugah jih. Karena le generasi-generasi tanyoe nyang meujampu darah. Bèk salah. Hana salah gob, salah droe teuh. Nyoe teujadi perkawinan antara kon lé ngon bansa, teujadi ngon suku-suku laén, sehingga lahé kon generasi pejuang lahé. Han batéh neukalon. Nyoe nyang tapeugah jinoe. Fakta nyang takalon jadi, tabangkitkan pejuang-pejuang nyan. Ya, jadi han berfaedah lé, jak droeneuh kheun. Dan lahé nyang tapeugah pejuang nyoe, nyang thôn-thôn lahé, nyang thôn 2000 hai toh lam saprang, mantong lam thôn 2000 mantong barô lahé jih. Meunyoe neupeugah bak ureueng thôn lahé thôn 70 nyan mantong meuho arah dan mantong beutôi-beutôi. Mungken ureueng nyan tameulakèe beujuah kubu. Kadang lheueh tsunami ureueng bijèh-bijèh laén ka na lé, tinggai generasi-generasi nyang akhé. Ban tinggai generasi-generasi peugah boh-boh yè. Nyan tapeugah geutanyoe. Jadi, le lahé nyang hana beutôi-beutôi, keu maté hana göt masalah jih. Keunoe peugah hana göt. Nyoe nyang tapeugah jih hana pike keu peujuangan. Berarti ka beureh lôn dukung ikot bèk. Nyan nyang tapeugah jih. Akhé buet jeuet sebagai informan-informan. Meunyoe kheun ureueng awai, ulèe balang sajan Belanda. Bagian poh ureueng cok harta. Nyan teujadi inoe. Keujadian jih ka lheueh keujadian watèe Prang Cumbok, na peugah seujarah Prang Cumbok. Hana trép prang nyan, 2 thôn maté ureueng siuroe 1000. 2 thôn 20.000 maté ureueng. Nyan Prang Cumbok. Ah, ban. Pusat jih na di Pidie memang. Akhé buet nyan nyang bèk teujadi di kalangan geutanyoe nyang tapeureulèe ya. Beujroh-jroh. Masalah peujuangan sibarang gasoe. Mandum geutanyoe peureulèe merdeka nanggroe nyang tapeugah jih kan. Tapi emang dari harôh kheun, harôh tapeugléh daripada droe, harôh beutôi meusti contoh nak meungon ngon lôn nyoe. Beunturi pat tinggai lôn, beuntuoh kiban meuseuluk-buluk lôn, bèk neuikot ureueng, alam turi si bagaih batèe kan. Hana tuoh jangko pakat, pakat yak tamè mula. Meucipat aki ngon aki. Nyan, meuhai lawan kali bagi, kali bayi. Nyoe nyang takhawatirkan. Keu masalah memang, tapi bansa Aceh memang pandai jeuet peubrôk-brôk, pandai jeuet paké-paké. Tujuan nyang göt. Hana untuk taadu domba, hana untuk seulapeh tapeugah jih. Masalah boh pergerakan nyoe, boh pergerakan itu nyang kontrol, takalon ilèe. Ho arah jih. Memang meunyoe arah jih mengarah kepada hanco bansa Aceh, surot, bèk ikot. Bèk teujadi, meusti si pulan nyoe, si pulan jih, jih ka meunan jih. Kamoe dalam. Jih meunoe nyang lôn peugah nyoe. Droeneuh nyang peugah ayah hanco. Ilôn meunyoe tingkat ureueng komen nyan peugah bèk gob kan. Peugah haba hana manfaat gob bak lôn nyan hana tamong logika nyan. Siapa pun manusia ciptaan Allah nyoe na manfaat nyan teuh. Jadi meunoe nyang penting tapeugah jih. Nyang penting tapeugah nyoe kon cerita peukorban aneuk bansa. Cerita nyang ka na tanyoe puso di bawah peusoe tanyoe. Bèk sampai diinjak, diinjak tanyoe. Bèk sampai dipinjak. Nah, bèk sampai gitu nah. Nah, jadi meunyoe sama-sama tanyoe tahiro daripada timu ke barat, selatan ke utara, tanyoe kemungkinan ureueng nyan geuplueng keudroe, geuinang keudroe. Oh, hase that meurantau nanggroe Aceh, nyan maka leupah Jawa. Ah, ikheun di Batak adong sikaret ganja di Aceh. Nyan jih nyang penting jih. Teuma inoe na nyang peulheueh ureueng nyang kemungkinan teungku ngon teungku na nyang peulheueh nan teuh, oh, akai ureueng nyan utak tujuan ni. Nyan jih nyang penting logika ni. Meunyoe keupeuntengan ni tanyoe tingkat deuk saboh watèe mantong yo ilôn han kutem jak dalam prang nyan, han kutem jak. Jih prang nyoe na jeuneh, le jeuneh jih. Ah, tumpahan darah. Ah, le that jeuneh prang nyoe, bèk neupiké baru otomatis dah meupeugah prang ka meuninggai tujoh kali jih. Na peusediaan jih prang nyoe. Betul, betul. Betul, tamah bacut Teungku kan. Tamah bacut, ha, karab abéh baterai cit lôn takot lén, kalau beurah bacut. Betul Teungku, muprang nyoe ka meusari maté ngon udeb Teungku, nyan betul. Inoe Teungku, droeneuh pat posisi tapeugah, Malaya. Enggak. Droeneuh padum gaji, 50 ringgit tapeugah. Tapi meukeureuja sama ureueng dibayeue keunan Teungku 15 kali lipat dari nyan keureuja sama nyoe, nyoe nanggroe tanyoe Teungku neugara aju. Rata gampông itamong Teungku nyang beuri-duri ngon awaknyan ditawarkan. Tugaih uroe nyoe awaknyan na neupeue Teungku. Teungku sesama Teungku di Aceh banjara bèk saboh paham. Ka saboh. Óh lheueh nyan nyang boh nan peujuang peutinggi-peutinggi nanggroe nyang na di Aceh, bèk sapeue kheun. Ka saboh. Óh lheueh nyan nyang boh-boh nan jak cok Aceh merdeka nyang na di luwa nanggroe nyan peutinggi-peutinggi nyan. Bèk sapeue kheun. Seulama awaknyan hana sapeue kheun, teungku hana sapeue kheun, peumimpin nanggroe di Aceh hana sapeue kheun, óh lheueh nyan masyarakat hana sapeue kheun, nyan awaknyan aman, nanggroe teutap hana teumé kheun untuk merdeka, hana teumé cok. Tugaih uroe nyoe awaknyan. Kon jak muprang di apoh geutanyoe, Teungku, hana. Makajih lagèe lôn peugah, peue mantong keulompok uroe nyoe nyang göt nyang na lam nanggroe maupun di luwa nanggroe, lôn Teungku ka lheueh lôn jak mandum anu uroe nyoe. Óh watèe lôn cék-cék, lôn hana 100% lôn yakin até lôn bahwa di dalam nyan hana gob. Mandum gob lôn tamong Teungku, maka óh lheueh nyan perkumpulan aneuk syuhada. Na lôn jak tamong jak ureueng-ureueng droe, soe perkumpulan aneuk syuhada. Óh lheueh nyan lôn jak seutôt gam-gam mandum nyan lôn jak seutôt lom pakon han geutanyoe gabong, pakon ho posisi ho ka gobnyan. Até lôn cék Teungku saat nyoe gohlom masa tapeugah Aceh merdeka Teungku. Meunurot lôn man pulang mikir pada ureueng droe, lôn nyang na lam nanggroe lôn rasa saat nyoe.